Di sini ada beberapa soalan. Assalamualaikum Ustaz, saya ada soalan tentang ibadat korban. Ya, tak lama lagi akan ada korban. Idul Adha. Ingat ya, Aid itu bahasa kita hari raya berulang setiap 10 Zulhijjah. Aid itu berasal daripada adat. Adat itu maknanya sesuatu yang berulang-ulang. Itu sebabnya ada Idul Fitri. Setiap satu Syawal berulang-ulang saban tahun kita akan celebrate. Kita panggil dengan hari raya. Fitri itu dari kata fitrah, ada kaitannya dengan fitrah yang kita keluarkan. Dan ada juga makna lain, iaitu suci. Setelah kita berpuasa 1 bulan, lalu kita jadi suci, begitu masuk Idul Fitri. Adapun Idul Adha, berulang setiap tanggal 10 Zulhijjah. Adha pula berasal dari udhiyah. Dan udhiyah itu maknanya korban. Sebab pada hari raya itu bermulanya penyembelihan korban. Yang ditanya, ada pendapat yang mengatakan ibadat korban tidak boleh dibuat dengan sebahagian atau sepertujuh dari seekor hewan ternakan. Korban tidak boleh dibuat dalam bentuk syekh. Umpamanya sepertujuh bila yang disembelih itu lembu. Pendapat itu kata tak boleh. Kita kena korbankan seekor. Jika ketua keluarga korbankan seekor hewan ternakan, semua ahli keluarga yang lain terlepas daripada tuntutan menjalankan ibadat korban. Harap Ustaz dapat beri penjelasan. Zahriah Hashim. Datin Zahriah Hashim. Penjelasannya macam ini. Sudah menjadi ketetapan dalam agama. Apakah itu korban? Apakah itu al-hadyu? Kalau udhiyah itu korban, kalau al-hadyu itu adalah dam yang mesti kita sembelih. Kalau kita melakukan haji tamattu, itu dam, makna atau istilah sebenar al-hadyu. Ketetapannya, kalau untuk kambing, cover untuk satu orang saja. Kambing. Tapi untuk lembu, untuk onta, itu boleh share 7 orang. Ini sudah ketetapan agama. Kalau ada yang mengatakan setiap sembelihan itu untuk satu orang, apakah kambing atau lembu atau onta, itu tidak betul. Yang betulnya onta dan lembu boleh share 7 orang. Kalau untuk korban, mungkin yang ditanya atau yang dimaksudkan oleh Datin ini, ada pendapat yang mengatakan tak boleh share. Itu dalam bab akikah. Sebab akikah diambil dari kata aqa ya'uqu. Itu sebabnya durhaka pada mak bapak dipanggil dengan uququl walidain. Aqa ya'uqu maknanya memotong, memutuskan. Uququl walidain, durhaka pada mak bapak. Makna durhaka, memutuskan hubungan baik dengan mak bapak. Yang sepatutnya ihsan, berbuat baik, lawan ihsan uquq. Akikah diambil dari perkataan uquq. Satu sembelihan, satu baby. Malah kata Nabi, untuk baby boy, bagus buat 2 ekor sembelihan.
Untuk baby girl, satu perempuan. Atas dasar itu kata Imam Malik, apakah yang kamu akan sembelih potongan itu tu kambing ke lembu ke adalah untuk satu akikah. Akikah bukan bab korban. Korban sudah ditetapkan oleh Rasul untuk onta lembu boleh share kongsi 7 orang. Tapi sebaiknya akikah satu ekor kambing. Kalau ramai umpamanya kita akan undang satu ekor lembu untuk satu baby. Sebab akikah diambil dari perkataan uku. Aqa ya'uku, qata'a yaqta'u. Potongan. Wallahu alam. Itu sekedar sekiranya dulu-dulu pernah buat akikah share untuk seekor lembu untuk 2 anak kita. Selain daripada 5 lagi itu orang lain. Anak kita 2 orang yang belum akikah, 2 share daripada lembu itu. Okey, yang berlalu biarlah berlalu. Untuk next time kalau boleh satu potongan itu untuk satu baby paling kurang. Yang kedua, Assalamualaikum Uday. Boleh tak tolong jelaskan sedikit apa maksud Al-Furqan dan tulisan di belakang Ustaz? Jazakallah khair. Masya Allah. Mungkin yang tanya ini tidak lihat selama ini dalam kuliah online ada tulisan seperti ini. Sebenarnya tulisan ini Ustaz ambil dari Al-Furqan, premis di Pandan Indah, untuk jadikan sebagai latar belakang. Okey, bagus pertanyaannya. Al-Furqan, Ustaz namakan Al-Furqan ini. Al-Furqan maknanya pemisah, pembeza antara yang hak dengan al-batil. Adapun tulisan di bawah, Majlis Tafaqquh Fid Din Al-Furqan. Majlis, maknanya majlis ini perhimpunan, majlis, satu perhimpunan, Tafaqquh Fid Din. Tafaqquh maknanya pemahaman agama. Majlis Tafaqquh Fid Din, iaitu majlis yang kita buat seperti ini, walaupun secara online. Itu majlis. Majlis untuk apa? Kenduri kendara ke? Sebagai majlis kesyukuran ke? Menyambut kepulangan jemaah haji ke? Tak. Majlis kita ini majlis ilmu. Majlis ilmu ini yang paling tepat sebenarnya majlis tafaqquh fid din. Tafaqquh dari kata fiqh. Al-fiqhu maknanya pemahaman. Fid din dalam urusan agama. Tafaqquh fid din iaitu memahami selok-belok agama. Ini majlis adalah bertujuan untuk menyampaikan selok-belok agama. Itu maknanya majlis tafaqquh fid din. Cuma beza dengan majlis tafaqquh fid din di tempat lain, tapi Ustaz lebih cenderung untuk menamakan Al-Furqan itu sebagai nama. Nama atau jenama yang Ustaz bimbing namanya Majlis Tafaqquh Fid Din Al-Furqan. Al-Furqan maknanya pembeza antara hak dengan al-batil. Itu sebabnya Ustaz bila bercakap sesuatu tentang agama, akidah ke, fiqh ke, akhlak ke, Ustaz akan bawa dalil-dalil dari Quran dan Sunnah. Sebab hanya itu saja pembeza mana yang benar, mana yang salah. Perlunya kita kepada tafaqquh fid din. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim.
Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Apa kata Nabi? Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Barang siapa yang Allah menginginkan agar orang itu jadi orang yang baik-baik, niscaya Allah akan dorong dia suka menghadirkan diri dalam majlis tafaqquh fiddin. Ini majlis ilmu ini, majlis tafaqquh fiddin. Sebabnya Nabi pernah sebut, "Idza marartum bi raudhah min riyadil jannah farta'u." Bila kamu sedang melalui taman-taman syurga di atas muka bumi, masuklah kamu dalam taman itu. Lalu sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, apa maksud taman syurga di muka bumi?" Nabi jawab, "Majalisal ilmi." Majlis ilmu. Nama lainnya majlis tafaqquh fiddin. Majlis ada macam-macam. Ada majlis mengumpat, ada majlis memfitnah, kumpul memfitnah orang, majlis minum-minum arak, mabuk-mabuk, majlis juga. Majlis dari kata jalasa. Kita duduk-duduk satu tempat, apa tujuannya? Sebabnya kata Nabi dalam hadis lain, memberi gambaran betapa tingginya nilai majlis ilmu. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Barang siapa sungguh-sungguh menuju ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Terima kasih terhadap yang bertanya. Mungkin buat pertama kali, tapi bagi jemaah yang ikut kelas Ustaz di Pandan Indah, memang inilah latar belakangnya. Baik. Yang ketiga, Assalamualaikum Ustaz. Sejak belakangan ini, dalam 2 bulan, boleh katakan kerap bermimpi orang yang telah meninggal dunia. Ayah atau ayah mertua, pakcik, suami, dan ramai lagi yang hadir dalam mimpi saya. Kenapa ya Ustaz? Hadirin dan hadirat, dalam akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, mimpi tidak boleh dijadikan sebagai sandaran. Sebab mimpi ada 3 jenis, dari Allah, dari syaitan, dan yang ketiga, permainan tidur. Perkara itu banyak kita ingat menjelang tidur, dia datang dalam tidur. Kita tidak pasti, ia datang dari Allah ke, atau datang daripada syaitan ke, atau hanya permainan tidur. Cuma yang datang dari Nabi. Bila kalau kamu mimpi sesuatu yang buruk, umpamanya rumah terbakar, kita accident, kita nampak bahawa kita digantung atau ditetak orang. Kata Nabi, bangun tidur, segera beruduk. Buat salat sunat 2 rakaat. Tak kiralah tahajud ke, salat sunat sesudah uduk ke, salat sunat mutlak ke, tak perlu nama. Pokoknya salat 2 rakaat. Selesai salat, mohon pada Allah, Ya Rabb, aku telah mimpi begini. Tolong hindarkan aku kalau perkara itu benar-benar akan menimpa diriku. Mohon macam itu. Walaupun dalam bahasa kita. Dan kata Nabi, jangan diceritakan pada orang lain. Hadirin dan hadirat, walaupun yang beredar dalam masyarakat, bila kita bermimpi orang-orang yang telah meninggal dunia, suami ke, ayah ke, atuk ke, nenek ke, menandakan awak tak lama lagi akan mati. Itu yang beredar dalam masyarakat. Jangan percaya itu. Jangan percaya itu. Sebab memang semua kita akan mati.
semua kita akan mati. Kalau dijadikan pemahaman itu sebagai motivasi untuk kita terus menambah dan memperbanyak amal saleh dan segera taubat, itu tak ada salahnya. Itu positif. Tapi jangan kita jadikan itu sebagai sandaran. Okey, kita ikuti dengan doa. Yang keempat, boleh saya tahu Ustaz tentang saham forex? Apa hukumnya Ustaz? Terima kasih. Okey, Ustaz sudah janji sesuatu yang Ustaz tidak mahir, Ustaz tak akan jawab. Tentang forex ini perjalanannya, Ustaz kabur. Oleh sebab itu, tanya kepada orang yang faham. Bagi Ustaz, Ustaz rekomen sangat. Ustaz Dr. Zarahuddin Abdul Rahman, beliau memang pakar dalam hal ini. Tolong tanya beliau. Wallahu a'lam. Mohon Ustaz sama-sama doakan. Tolong Ustaz sama-sama doakan makcik saya, Rosia Yohanit, yang berada di Austria. Moga-moga diberi kesehatan dan dipermudahkan semua urusan. Kesehatan makcik saya di Austria tidak berapa baik sekarang. Kami nak ke sana untuk ziarah pun sekarang tidak dibenarkan untuk masuk ke Austria. Jazakallahu khair. InsyaAllah kita doa nanti pada penghujung sebelum berakhir. InsyaAllah. Yang keenam, saya sakit lutut dan saraf-saraf. Banyak sekarang yang sakit lutut dan saraf. Ketika salat, lalu saya duduk dan sujud di atas kursi. Ada orang kata salat saya batal, tidak sah. Apa pendapat Ustaz? Sebagaimana yang Ustaz sebut semalam, ada orang yang sakit lutut, tumit-tumitnya bengkak. Lalu beliau mengambil kesimpulan untuk berdiri di atas bantal. Untuk berdiri di atas bantal supaya telapak kakinya tidak sakit. Ustaz sudah jawab semalam dan beri pencerahan. Hadis yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagi orang yang tidak mampu berdiri, hendaklah dia duduk. Bagi orang yang tidak mampu duduk, hendaklah dia baring. Hadirin dan hadirat, perlu kita ketahui, qiyam atau berdiri tegak bagi ibadah salat terbagi dua. Salat fardu yang 5, zuhur, asar, maghrib, isyak, subuh, qiyam berdiri tegak adalah rukun. Rukun maknanya mesti dibuat. Tapi untuk salat sunat, hukumnya hanya sunat. Walaupun kita mampu berdiri, kita lebih memilih untuk duduk. Salat kita sah. Cuma untuk orang berkenaan, mampu berdiri salat sunat, tapi memilih duduk, dia dapat setengah markah. Tetapi andai kata, dia tidak mampu berdiri, lalu dia duduk, dia tetap mendapat markah yang penuh. Itu sebabnya Ustaz pernah cerita, seorang jemaah melaporkan pada Ustaz, Ustaz, saya pernah salat di masjid India di depan Wisma Yakin. Ada pula mereka salat maghrib bersama dalam keadaan berdiri. Tapi setelah maghrib dia duduk saja padahal dia mampu berdiri. Pertanyaan macam ini menunjukkan orang tersebut tidak faham ilmu fiqh.
Maksud Ustaz, Maghrib itu salat fardu. Dia berdiri. Memang mesti berdirilah. Sedangkan ba'diyah Maghrib itu adalah sunat, rawatib, sunat. Sunat ada pilihan mau berdiri atau duduk, tapi tetap sah. Oleh sebab itu, walaupun di zaman Nabi tidak ada duduk di atas kursi, Ustaz difahamkan, duduk di atas kursi ini karena tak mampu berdiri, baru lebih kurang 30 tahun ini dia dikenali. Itu sebabnya beberapa tahun yang lalu ada inisiatif untuk membuat kursi dan meja untuk orang yang salat duduk. Ustaz kebetulan ditanya, bolehkah Ustaz buat kursi tempat dia duduk, kemudian meja yang agak condong ke depan, bukan rata tapi condong, untuk membolehkan dia sujud di atas meja? Ustaz jawab, sebaiknya jangan. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah melihat seorang salat duduk karena dia rasa tidak sedap, tidak selesa. Kalau rukuk dan sujud itu di awang-awang, tak sampai ke bumi, tak sampai ke sajadah, karena dia tidak dapat sujud sebagaimana semestinya. Rukun sujud kan ada, anggota sujud itu ada 7. 2 ujung kaki, 2 lutut, 2 tangan, dan 1 lagi dahi. 7 semuanya anggota. Tapi khas untuk orang yang salat duduk, apalagi tidak mampu untuk sujud, dia sujud saja, dia rukuk saja dengan membungkuk dengan syarat sujudnya lebih rendah daripada rukuk. Lalu mengapa Ustaz tidak boleh buat meja seperti itu? Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah lihat seseorang yang salat diletakkannya bantal di hadapannya supaya dia boleh sujud di atas bantal, mengena dahinya. Nabi ambil bantal itu, Nabi campak. Maknanya Nabi tak setuju dialas sesuatu. Oleh sebab itu bila kita buat meja walaupun cenderung untuk kita letakkan dahi, kedudukannya sama dengan bantal yang dibuang oleh Nabi. Sebaiknya jangan. Jadi terhadap yang bertanya, kalau tak salah ini pertanyaan dari Datin Fauzia, salatnya sah insya-Allah. Walaupun kita barangkali kalau mampu berdiri, takbirlah dalam keadaan berdiri, bacalah doa iftitah, bacalah Al-Fatihah. Bila rasanya sudah mula sakit lutut kita atau kaki kita, duduklah di atas kursi. Kemudian kita dibenarkan untuk rukuk dengan menundukkan sedikit kepala. Tak semestinya berdiri. Kalau ingin berdiri, macam rukuk biasa juga boleh. Lagi bagus. Dan bermasalah biasanya pada sujud. Kita duduk, lalu kita sujud. Sah. Ingat ya, Ustaz pernah sebut. Bila berderet 5 orang yang salat di atas kursi, ada yang berdiri sejenak, ada yang duduk, ada yang rukuk, kemudian ada yang boleh sujud, ada pula yang tidak boleh ke bawah, tapi sujud di atas kursi. Itu perkara biasa. Itu perkara biasa. Walaupun namanya sama-sama sakit lutut, tapi kadar kesakitan itu berbeza antara seseorang dengan orang lain. Tak semestinya serentak mereka. Jadi ringkasnya, Datin Fauzia, salatlah
sesuai dengan kemampuan. Ingat ayat terakhir dari surat Al-Baqarah. La yukallifullahu nafsan illa usaha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang dia termampu. Ayat 16 dari surat At-Taghabun. Ittaqullaha mastata'tum. Bertakwalah kamu kepada Allah apa yang kamu termampu. Ayat 184 dari surat Al-Baqarah. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul asr. Allah menginginkan kemudahan bagimu dan Allah tidak menginginkan menyusahkan kamu. Cuma kadang-kadang setengah-setengah ustaz ini kerjanya menyusahkan saja orang ramai. Dia tidak ambil itu rukhsah, kelonggaran yang diberi oleh agama. Padahal Nabi ada menyebut dalam hadis sahih, ad-dinu yusrun. Agama itu mudah. Bukan bermakna kita mempermudah-mudahkan agama. Memang agama itu beri kita kemudahan. Wallahu a'lam. Ustaz, yang ketujuh. Assalamualaikum Ustaz, selamat pagi. Pada kuliah online pagi Jumaat semalam, Ustaz cakap ada dua doa yang digalakkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika pagi dan petang. Doa itu doa yang sahih. Mohon tolong Ustaz tuliskan doa tersebut. Insya-Allah. Ini pertanyaan daripada saudara Khairul Fatah dari Palembang. Begini saudara Khairul, nanti untuk manfaat bersama, bagus Ustaz tuliskan nanti petang, insya-Allah di dalam Facebook. Di dalam Facebook ada ruangan, Ustaz boleh tulis dengan maknanya sekali. Tapi bagi orang Kuala Lumpur sebenarnya doa itu dah biasa dah. Sebab dia terdapat di dalam buku wirid Rasulullah pagi dan petang. InsyaAllah. Yang ke-8. Ada kata membaca surah Al-Kahfi 110 ayat baru dapat ganjaran sebagaimana yang di bawah. Yaitu barang siapa yang membaca 10 ayat dari permulaan surah Al-Kahfi, maka dia dilindungi dari Dajjal. Ada pula hadis lain, barang siapa membaca surat Al-Kahfi pada hari Jumaat, maka akan dipancarkan cahaya untuknya di antara 2 Jumaat. Ada lagi hadis lain, siapa yang membaca surah Al-Kahfi pada hari Jumaat, maka akan memancar cahaya dari bawah kakinya sampai ke langit, akan meneranginya kelak pada hari kiamat dan diampuni dosa-dosanya antara 2 Jumaat. Hadirin dan hadirat, setengah ulama mengatakan bahawa membaca surah Al-Kahfi pada hari Jumaat besar ganjarannya. Sehingga ada riwayat lain mengatakan akan Allah beri cahaya antara dirinya hingga ke Kaabah pun ada. Hadis riwayat Imam Muslim. Walaupun ada yang mempertikaikannya, terserah. Yang penting apa yang Ustaz dapati, hadis itu sahih. Adapun tentang 10 ayat pertama dari surat Al-Kahfi bila dibaca, yang itu tidak perlu terikat dengan hari Jumaat. Malah lebih daripada itu ada hadis lain. Siapa membaca 10 ayat terakhir dari surat Al-Kahfi, terakhir. Kalau ini, siapa membaca surat Al-Kahfi dari pertama hingga 10, awal Al-Kahfi. Malah ada pula pendapat yang mengatakan, siapa yang membaca 10 ayat di surah Al-Kahfi, tak kira dari mana-mana pun ayat, awal ke, tengah ke, akhir ke, dia akan terhindar daripada fitnah Dajjal akhir zaman. Lalu yang bertanya menyebut, pada hari-hari biasa saya amalkan 10 ayat pertama dan 10 ayat terakhir. Tapi kalau malam Jumaat, saya baca keseluruhannya surah ini. Ya, sudah betul. Sudah betul.
yang keseluruhannya 110 ayat itu dari awal hingga akhir hari Jumaat baru mendapat fadilat itu. Tapi fadilat dihindarkan daripada fitnah Dajjal akhir zaman. Kita baca 10 ayat dari surah Al-Kahfi, awal ke, tengah ke, akhir ke, kita akan dapat ganjaran terhindar dari fitnah Dajjal akhir zaman. Tak terikat dengan hari Jumaat. Wallahu a'lam. Masya Allah. Ada lagi pertanyaan? Helena Osman. Haslina Osman. Mohon Uday masukkan doa tadi dalam Facebook. Doa selepas baca 10 zikir ketika bangun dari tidur. InsyaAllah Haslina. InsyaAllah. Bagus sekali doa itu. Okey, bersamaan dengan permintaan dari Palembang tadi, iaitu 2 zikir pagi petang, juga zikir selesai membaca 5 rangkap zikir pada waktu sepertiga akhir malam. Yang ke-10, Haslina Ismail. Assalamualaikum Ustaz. Kalau kita sebagai pasangan suami isteri sudah memaafkan kesalahan pasangan, tapi lintasan di hati senantiasa ada lagi. Macam mana itu Ustaz? Adakah Allah ampun dosa pasangan kita itu? Hadirin dan hadirat, sudah jadi fitrah manusia. Kadang-kadang sulit untuk memaafkan kesalahan orang, tapi mengingat fadilatnya memaafkan itu besar ganjarannya, lalu kita maafkan. Apakah kita dengan orang lain atau kita terhadap pasangan. Tapi sedikit sebanyak apa yang kita telah maafkan itu masih lagi terbuku dalam hati. Ingat sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi? Rufi'al qalam. Rufi'al qalam. Qalam itu pen. Pena diangkat. Bila pena diangkat, maknanya tidak ditulis. Rufi'al qalam. Pen diangkat. Apa yang terdapat di dalam hatimu, sehingga kamu ucapkan atau kamu kerjakan. Kita melihat seseorang, lalu terlintas hati kita perasaan yang kurang baik. Mengapa pula dia masuk lorong itu? Padahal lorong itu lorong yang tidak baik. Jangan-jangan dia akan buat perkara tak senonoh. Terlintas. Biasa, terlintas. Tapi bila begitu terlintas, lalu kita turuti dia, ekori dia, ingin pastikan selama itu dosa terus. Itu maksudnya. Segala yang terlintas di dalam hati tidak ditulis sebagai dosa. Itu maksudnya. Sehingga barulah ditulis bila awak ucap, sebut, atau awak kerjakan. Seperti turuti tadi. Itu sebabnya, apabila kita telah ucapkan memaafkan kesalahan suami atau kesalahan isteri bagi suami, cuma sedikit rasa tidak senang ada di dalam hati. Itu sudah fitrah manusia. Asalkan kemaafan tetap kemaafan. Insya-Allah tidak diberi dosa oleh Allah dan taubatnya atau kemaafannya diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Dan nanti di akhirat tidak akan dibangkit balik sebab dia bukan dosa. Ustaz tahu kemampuan manusia berbeza dalam hal ini. Ada yang boleh melupakan kesalahan orang dengan mudah, ada yang tidak mudah. Itu sudah fitrah manusia. Wallahu a'lam. Safar otai safar. Ustaz, iman itu bertambah dan berkurang.
tetapi kita selalu juga terlanggar perintah Allah. Macam mana kita hendak mainkan atau maintain iman kita? Okey, pertanyaan yang sangat cantik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dalam pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, pandangan kita yang betul, iman itu tidak statik, tidak tetap. Dia boleh turun naik. Malah iman itu boleh dicabut oleh Allah jika Allah berkehendak, sehingga orang itu Islam pada awalnya, akhirnya murtad. Bukan saja dia boleh naik dan turun, malah Allah boleh cabut. Lihat ayat 8 dari surat Ali Imran. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Allah, jangan Engkau cabut balik hidayah yang telah Engkau masukkan dalam lubuk hati kami. Jangan kamu selewengkan hidayah yang telah Engkau masukkan dalam. Kalau kita minta supaya jangan dicabut balik hidayah atau iman, betul tak pencabutan itu adalah dalam kemungkinan? Yang kita minta jangan dicabut, ya Allah. Adapun tentang iman itu boleh naik, boleh turun. Kita boleh lihat ayat 2 dari surat Al-Anfal. Apa kata Allah? Innamal Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu apabila disebut saja nama Allah, gemetar hatinya. Umpamanya kedengaran azan, tak senang hatinya kalau dia tidak datangi atau tidak lakukan salat. Orang beriman macam itu. Yang kedua, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Apabila ayat Quran dibacakan padanya, apalagi ditafsirkan kepadanya, bertambah-tambah imannya. Mudah-mudahan apa yang kita tafsirkan pagi ini sedikit sebanyak ada tambahan. Iman kita jadi bertambah. Ada perkataan bertambah-tambah imannya. Itu sebabnya bila ayat Quran didengar, ditafsirkan, sedikit pun tidak bertambah imannya, itu bukan mukmin hakiki. Itu sebabnya pada ayat berikutnya Allah menyebut ulaika humul mu'minuna haqqan. Itulah dia orang beriman yang hakiki. Di antara sifatnya mukmin yang sebenar, bila Quran dibaca, imannya bertambah. Kita boleh lihat pada ayat 10 dari surat Al-Kahfi, menguatkan lagi bahawa iman itu boleh bertambah. Ketika Allah menyebut ciri-ciri Ashabul Kahfi, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Mereka terdiri dari pemuda-pemuda yang beriman, lalu kami tambah-tambah lagi iman mereka. Cukup banyak ayat Quran menyebut tentang iman itu boleh bertambah. Bila boleh bertambah, maknanya juga boleh berkurang. Sekarang pertanyaannya, macam mana nak maintain, Ustaz? Cara nak maintain ni senang saja, tapi susah. Iaitu istiqamah. Istiqamah maknanya konsisten. Maintain. Kebaikan-kebaikan yang kita lakukan itu buat secara terus-menerus. Itu makna istiqamah. Ingat ya, amalan ini yang penting itu berterusan. Bukan yang penting itu banyaknya. Buat tahajud sampai 50 rakaat, rehat 3 bulan baru buat lagi. Nah, lebih baik buat tahajud 4 rakaat atau 2 rakaat, tutup dengan 3 rakaat witir, tapi setiap malam, itu maksudnya berterus-terusan. Atau dengan kata lain,
Untuk mendapat istiqamah, untuk mendapat siratal mustaqim, ada dua syaratnya. Ilmu nafi'un, tambah ilmu senantiasa. Ilmu nafi'un. Yang kedua, amalun salihun. Beramal salih. Ilmu nafi'un, tambah ilmu. Setakat mana ilmu yang kita miliki, kita amalkan. InsyaAllah, bila kita lakukan secara istiqamah, konsisten, dan kita besar kemungkinan akan berakhir juga dalam keadaan baik yang dipanggil dengan husnul khatimah. Jadi, sekali lagi, saudara Safar, iaitu perbanyakkan ilmu dan amalkan semampu yang kita boleh. Nur Khayati. Assalamualaikum Ustaz, mohon penjelasan tentang golongan yang tiada dikenakan hisab. Syukran jazila. Memang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada sebut ada 70,000 dari kalangan umatnya yang tidak dihisab. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, tidak ada seorang pun yang dihisab kecuali disiksa. Tidak seorang pun yang dihisab kecuali disiksa. Akhirnya membuat Siti Aisyah radhiyallahu anha, istrinya, istri kesayangan, tanya Nabi, "Ya Rasulullah, bukankah di dalam Al-Quran Allah ada menyebut, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa nuyasiruhu fayassarnahu hisaban yasira." Adapun orang-orang yang menerima buku catatan dari sebelah kanan, fanuhasibuhu hisaban yasira, lalu kami hisab dia dengan hisab yang ringan. Bukankah orang yang menerima amalan dari sebelah kanan itu menunjukkan orang itu baik? Tapi Allah sebut mereka juga akan dihisab, cuma dengan hisab yang ringan. Tuhan pula baru sebentar buat statement, tak ada seorang pun yang dihisab kecuali disiksa. Apakah orang yang menerima buku catatan dari sebelah kanan juga akan disiksa? Coba dengar apa jawaban Nabi. Itu sebabnya kita selalu sebut, tafsir nomor 1 bila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran, sebagaimana kita contoh tadi, Maliki Yaumiddin dengan akhir surat Al-Infitar. Kualiti tafsir yang kedua bila ayat Quran ditafsirkan oleh hadis-hadis Nabi. Apa kata Nabi? Betul, wahai Fatimah, mereka akan dihisab dengan hisab yang ringan. Tapi maksud hisab yang ringan itu adalah arad. Arad maknanya tunjuk saja. Itu sebabnya ada istilah mi'rad. Ma'rad. Ma'rad itu expo. Betul tak? Expo itu maknanya pertunjukan atau pameran. Pamer saja. Karena orang tersebut banyak beramal saleh, Allah sangat kenal dengan dia dengan amal-amal salehnya. Alah, contoh mudahlah. PM kita kenal dengan mana-mana presiden di luar negara. Dah kenal baik dah. Lalu presiden tersebut pun datang ke Malaysia. Apakah pasport presiden itu akan dibuka satu demi satu? Diperiksa? Tidak. Barangkali lalu counter immigration, tunjuk saja. Tunjuk saja. Paling-paling dicop masuk. Itu maksudnya. Bila kita sudah dikenal oleh Allah berkat kedekatan kita ketika di dunia dulu, kata Nabi, orang yang menerima buku catatan dari sebelah kanan, dia tunjuk saja. Mungkin tak dibuka pun. Tak dibuka. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan itu. Ya, Nur Khayati. Okey. Samsuddin Bukhari.
Bismillah. Adakah umrah sunat sekali selama kita di Mekah? Ada contoh dari Nabi sallallahu alaihi wasallam? Terima kasih Ustaz. Dalam buku Ustaz, Pedoman Haji dan Umrah, ringkas tetapi tepat, Ustaz ada sebut, Nabi umrah hanya 4 kali seumur hidupnya. Itu sebabnya jemaah haji tidak digalakkan sangat semasa berada di tanah suci, waktu haji ke, waktu umrah ke, berulang-alik kadang-kadang sampai 2 kali sehari. Sehingga ibadatnya di masjid yang istimewa, sekali salat sama dengan 100,000 kali salat, luput. Sebenarnya fokus kita itu adalah masjid. Iktikaf ke, baca Quran ke, jangan memperbanyak ulang alik. Tapi Ustaz tidak nafikan, kalaulah selama berada di sana 2 minggu, sambil kita berkunjung ke Tanaim atau ke Ja'ranah, kita bawa kain ihram, lalu kita sekali lagi buat umrah dari Tanaim atau Ja'ranah, tidak ada salahnya insya-Allah. Tapi ada orang yang buat sampai 2 kali dalam sehari. Kemudian berbangga pula, oh saya selama 14 hari di Mekah, sanggup buat sampai 15 kali. Nah, itu boleh mengakibatkan amalnya ditolak karena riya. Wallahu a'lam. Banyak lagi soalan tetapi kita tidak boleh teruskan sebab tinggal 1 minit lagi. Tepat 2 jam kita punya program. InsyaAllah Ustaz akan jawab esok. InsyaAllah Ustaz akan jawab esok soalan-soalan yang belum terjawab. Cuma sebagaimana janji kita tadi, kita akan doakan bersama untuk saudara kita di Austria yang sedang sakit. Nama beliau adalah Rusia Yahanid. Masya Allah. Ya, ini antinya saudara kita Azrul. Okey. Kita aminkan. Tolong sesuai dengan permintaannya, tolong Ustaz doakan bersama jemaah. Mudah-mudahan semakin banyak yang mengaminkan akan makbul. Kita pendek saja, tidak panjang. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma inna na'udzubika minal bala'i wal waba'i wasi'il asqam. Ya Allah, kami mohon dilindungi daripada wabak, daripada bala dan penyakit-penyakit yang menular. Allahumma inna nastaudi'uka biladana wa biladal muslimin. Ya Allah, tolonglah kami titipkan padamu, tolong jaga negeri kami, begitu juga negeri-negeri orang-orang Islam yang lain di seluruh dunia. Allahumma inna natawassalu ilaika bi asma'ikal husna wa sifatikal ula an tunzila alaina ar-rahmah wal barakah wal maghfirah wa shifaa'i an kulli da' anna jami'an wa an Rusia ya Hanid khasatan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Tuhan kami bertawassul kepadamu melalui nama-nama-Mu yang mulia dan sifat-sifat yang maha tinggi. Begitu juga kami bertawassul kepadamu melalui amal-amal saleh kami, seperti bacaan kami ayat Al-Quran, dan amal saleh kami menghadirkan diri dalam majlis ilmu seperti ini. Kiranya Engkau limpahkanlah kepada kami semua rahmat-Mu, berkat-Mu, ampunan-Mu, keredaan-Mu, dan kesembuhan dari segala bentuk penyakit yang kami alami masing-masing. Begitu juga penyakit yang dialami oleh Puan Rosia Yahanid yang berada di Austria.
Sembuhkan penyakitnya ya Allah, sebab tidak ada kuasa yang dapat menyembuhkan kecuali hanya Engkau, birahmatika ya arhamar rahimin. Adhibil ba'sa rabban nas ishfi anta syafi, la shifaa illa shifaa'uk shifaa'un la yughadiru saqama. Ya Allah, Tuhan sekalian manusia, sembuhkanlah penyakit kami, khasnya penyakit Puan Rosia Yahanit yang berada di Austria. Sembuhkanlah penyakitnya ya Allah, sebab tidak ada kuasa yang dapat menyembuhkan penyakit kecuali hanya Engkau. Kesembuhan yang tidak meninggalkan rasa sakit dan cacat cedera, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan baik, akhir dalam iman dan amal saleh, dan tolong ya Allah, jangan akhiri hidup kami dalam keadaan yang tidak baik, akhir dalam syirik, akhir dalam maksiat, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.